Bonsoir et merci d'être là pour cette nouvelle lecture à voix haute. Le cœur, soudain, privé, l'hôte du désert, devient presque lisiblement le cœur fortuné, le cœur agrandi, le diadème. Alors c'est le début d'un livre de René Char, La parole en archipel, aux éditions Gallimard pour cette lecture. Je n'ai plus de fièvre ce matin. Ma tête est de nouveau claire et vacante, posée comme un rocher sur un verger à ton image. Le vent qui soufflait du nord, hier fait tressaillir par endroits le flanc meurtri des arbres. Je sens que ce pays te doit une émotivité moins défiante et des yeux autres que ceux à travers lesquels il considérait toute chose auparavant. Tu es parti, mais tu demeures dans l'inflexion des circonstances, puisque lui et moi avons mal. Pour te rassurer dans ma pensée, j'ai rompu avec les visiteurs éventuels, avec les besognes de la contradiction. Je me repose comme tu assures que je dois le faire. Je vais souvent à la montagne dormir. C'est alors qu'avec l'aide d'une nature à présent favorable, je m'évade des échardes enfoncées dans ma chair, vieux accidents, âpres tournois. Pourras-tu accepter contre toi un homme si haletant? Lune et nuit, vous êtes un loup de velours noir, village, sur la veillée de mon amour. Scrute tes paupières, me disait ma mère, penchée sur mon avant-sommeil d'écolier. J'apercevais flottant un petit caillou, tantôt paresseux, tantôt strident, un galet pour verdir dans l'herbe. Je pleurais, je l'eusse voulu dans mon âme, et seulement là. Chant d'insomnie, amour élan, amoureuse viendra, gloria de l'été, ô fruit, la flèche du soleil traversera ses lèvres, le trèfle nu sur sa chair bouclera, miniature semblable à l'iris, l'orchidée, cadeau le plus ancien des prairies au plaisir, que la cascade instille, que la bouche délivre. Je voudrais me glisser dans une forêt où les plantes se refermeraient et s'éteindraient derrière nous, forêt nombre de fois centenaire, mais elle reste à semer. C'est un chagrin d'avoir dans sa courte vie passé à côté du feu avec des mains de pêcheur d'éponge. Deux étincelles, tes aïeuls, raillent l'alto du temps sans compassion. Mon éloge tournoie sur les boucles de ton front comme un épervier à bec droit. L'automne, le parc compte ses arbres bien distincts. Celui-ci est roux, traditionnellement. Cet autre, fermant le chemin, est une bouillie d'épines. Le rouge-gorge est arrivé, le gentil luthier des campagnes. Les gouttes de son chant s'égrènent sur le carreau de la fenêtre. Dans l'herbe et la pelouse, grelottant de magiques assassinats d'insectes. Écoute, mais n'entends pas. Parfois, j'imagine qu'il serait bon de se noyer à la surface d'un étang où nulle barque ne s'aventurait. Ensuite, ressusciter dans le courant d'un vrai torrent où tes colonnes et tes couleurs bouillonneraient. Il faut que craque ce qui enserre cette ville où tu te trouves retenu. Vent, vent, vent autour des troncs et sur des chaumes. J'ai levé les yeux sur la fenêtre de ta chambre. As-tu emporté? Ce n'est qu'un flocon qui fond sur ma paupière. Laide saison où l'on croit regretter, où l'on projette, alors qu'on s'avelit. L'air que je sens toujours prêt à manquer à la plupart des êtres, s'il te traverse à une profusion et des loisirs étincelants. Je ris merveilleusement avec toi, voilà la chance unique, absent partout où l'on fait un absent. Je ne puis être et ne veux vivre que dans l'espace et dans la liberté de mon amour. Nous ne sommes pas ensemble le produit d'une capitulation ni le motif d'une servitude plus déprimante encore. Aussi menons-nous malicieusement l'un contre l'autre une guérilla sans reproche. Tu es plaisir avec chaque vague séparée de ses suivantes. Enfin, tout à la fois charge, c'est la mer qui se fonde, qui s'invente. Tu es plaisir, corail et spasme. Qui n'a pas rêvé en flânant sur le boulevard des villes d'un monde qui, au lieu de commencer avec la parole,
débuterait avec les intentions. Nos paroles sont lentes à nous parvenir.